pilares, porque esto sí es de la vida real. Una vez que yo soy chef 5 estrellas. Dos árboles a la vez. Con que me mate el cielo ya me disfruto, pero Yo no sé si era así, solo sé que me mandaron a hacer esto. yo no escucho en lo que estoy acá. Ay, pues, No, yo no creo que quiero la salir. cambié. Ya me entendí. Necesito. Ataco. Al chévere. Al chévere. Muérete y tómate el diablo. Oh. Oye, fíjate que sí me gustaría jugar la otra. No puedo Ni jugar de... Está lindo, pero no puedo jugarlo cuando el ciervo estaba herido. Oh, ese. Ya no lo pudiste jugar yo, sí. Yo no logré, no lo alcancé. Yo sí hasta conseguí una clase. Yeah. Venía con una clase de conejo esa de paquete. Dinero. Ay, money. Yo lo tengo todavía esa clase, pero yo te lo envié ¿sí? No puedo. ¡Un está bueno! ¡Ay, la mierda! Se me olvidó. Ya no voy a... Perdió México y yo sigo triste. Ay. México valió cheto. Me llevo mi filete. México sí valió, pero batalló ahí en el fútbol, pero batalló. Yo batalla a México y me alegro de eso, no me alegro. Es como el América, que cuando ya